Dan topik konversasyon bomaten, nou pou abord lo size en labours ki Labank Santral in lanse pour sa lannen. E byensir sa i labours Guy Morel High Achievement Scholarship. Laplikasyon i la deor pour ou ki enterese pour pran en kour dan servis finansyel. Pourkwa pa, ozordi nou anmenn sa size a zot laporte pour bann ki pe mazinen pour zot apply, pour bann ki'n vwar sa lavertisman tou resaman, la i zot moman pour zot anvoy zot bann kestyon. Antretan ki nou fer en konversasyon avek dezyenm depite gouverner Labank Santral, Msye Mike Tirant, ki osi chairperson lo komite scholarship pour sa enn labours. E byensir, mon'n osi anmenn resipyan pour sa enn labours pour en pe lannen pase. Taler i ava eksplik nou ki mannyer tousala in marse pour li. E byensir, Sesel, mon prezant zot sa enn topik konversasyon pour la bomaten. Mon konmans lo Nissa Joseph. Bonzour Nissa. Bonzour Anissa, bonzour tou dimoun alekout. Konman sa va? Tre byen, mersi, ou menm? Taler ou'n dir mwan ou'n mal leve, ou'n byen dormi. Ki mannyer sa i marse? Mon'n byen dormi, selman mon'n lev tro granmaten. Ou konn labitid, konpran, ti 6 er normalman. Ozordi 5 er, 4 er edmi, en pe tough, selman nou la, nou fit. E Nissa, mon'n konn ou depi byen tipti. Yes. Nou'n grandi dan distrik Anse Aux Pins. Ou ankor reste Anse Aux Pins? Yes, ki bor Anse Aux Pins? Anler Reef Estate. Reef Estate. Yes. Ou konnen akoz zot apel li sa non Reef Estate? No idea, mon pe prezimen ler ou get anba ou war lanmer, i annan en ta reef, ou prezimen avek lakot. Yes. E Nissa, petet si nou pou dekrir ou lekor, Nissa, kote i ete dan lavi ziska prezan? Ok, mon en travayer kot SRC, mon Senior Corporate Planning and Research Officer. I've been there pour 7 an around. E bann letan ki mon ti pe apply pour scholarship, mon ti laba pour 4 an. Mon annan en zanfan, mon manman en tifi apel Sky, i annan 4 an. E Nissa, petet en pti pe, konmsi nou get en pti pe, vey en pti pe zaksyon dan bonzour Sesel, dan bomaten, dan konversasyon, ou mansyonnen ou annan en zanfan, ki mannyer lavi manman i ete pour ou an zeneral? I tough, honestly. Akoz mon kontan mon zanfan, mon fek pe dir madanm bomaten, mon kontan mon zanfan, selman lavi motherhood i pa fasil. I zis parey ler ti pou fer sa scholarship, i vin avek bokou sakrifis. Selman, all good so far. Zis pour mwan osi partaz en pti leksperyans, mwan osi mon en zenn manman, mwan osi mon ti ganny mon zanfan letan mon ti pe fini liniversite aktyelman. Me selman, a la fin di zour, i sa lakontantman ek sa lazwa ki zot anmennen dan ou leker, fulfilling, yes, ki come along, wi. E Msye Tirant, nou pa pou kit ou an deor nou konversasyon, konnen nou bann madanm, nou kontan koze, nou kontan vey zaksyon. Nou vin en pti kou lo ou, Msye Tirant, dezertan pour lekor, ki ou kontan fer? Bonzour Nissa. Mersi pour envit mwan lo platform pour koz lo labours. Pour mwan, mon napa bokou keksoz ki vreman mon fer. I annan bokou letan ki ou pase dan letan travay, me selman, an zeneral, mon osi en papa. Mon annan de zanfan, mon marye, e mon annan lakour, e alors pour mwan, i sa mon priyorite. E si nou pou koz lo kote lavi profesyonnel, mon aprann ki ou dezyenm depite gouverner Labank Santral, en pti pe lo ou profesyon? Bon, mon dan sa rol dezyenm gouverner Labank Santral, mon ti ganny apwente an 2004, out 2004. I pa bokou letan ki mon dan sa rol. E sa rol, prensipalman, i siport gouverner, premye depite gouverner, pour okip bann zafer labank, pour fer sir pour dir nou mentenir nou bann lobzektif ki labank i devret delivre lo la. E enn parmi i osi pour entrodwir bann kalite progranm ki ede pour devlop bann zenn. E zisteman, nou pou rantre deswit dan nou topik konversasyon, letan nou pe koz lo sa labours Guy Morel High Achievement Scholarship ki Labank Santral in entrodwir depi lannen 2018. Petet si ou kapab eksplik nou en pti pe kwa sa scholarship li menm, e petet akoz Labank Santral in deside anmenn en tel linisyativ. Bon, mersi bokou. Sa scholarship li menm li, i en scholarship ki apel the Guy Morel High Achievement Scholarship Award. E sa scholarship, nou'n met li an plas pour nou kapab ofer bann aplikan isi Sesel, bann Seselwa, bann zenn, sa loportinite pour zot study dan domenn finansyel. So sa labours i enn ki donn de zenn en loportinite pour zot al fer zot letid avanse lo nivo liniversiter. Enn i en postgraduate degree, e lot i en, enn i postgraduate master's degree, lot i en premye degre. E zisteman, i annan keksoz enteresan avek tit sa labours, The Guy Morel. Petet akoz sa labours in ganny nonmen apre Guy Morel? Bon, sa kestyon i ase enteresan. E mon krwar nou bezwen fer resorti ki Msye Guy Morel i en personnaz enportan pour Labank Santral dan son listwar. Alor, Msye Guy Morel ti premye gouverner Labank Santral e i ti okip pos 1983 ziska 92, si mon pa tronpe. I ti passed away an 2006. E nou, nou ti deside ki nou ava apros son fanmir pour demann permisyon pour servi son non pour met lo sa labours. Bi prensipal se ki nou war ki Msye Morel in fer kantite dan sekter finansyel, pour devlopman sekter finansyel, e in osi en dimoun ki'n kontan pour war bann zenn devlope, e in met bokou lanfaz lo ledikasyon, training. E alor, nou'n santi sa i en keksoz apropriye pour fer, pour rekonnet sa kontribisyon ki'n fer, e nou'n apel sa labours The Guy Morel High Achievement Scholarship Award. OK. Enisa, mon vin en pti kou lo ou. Lo ou kote nou pou explore plis sa leksperyans, zis pour nou donn en pti pe parey bann dimoun ki pe mazinen pour zot apply pour sa labours, donn zot en pti pe feel, konmsi mon kapab dir, ki mannyer i ete li menm. Si ou kapab eksplik nou bann premye letan ki ou ti apersevwar pour dir sa labours i la, laplikasyon i la deor, petet kot ou ti ete sa letan, e ki ou ti panse lo la, konmsi sa moman ki ti fer ou dir, OK, mon pe al seye la. OK, at that time, mon toultan en dimoun ki rod loportinite pour mon devlope profesyonnelman. E ler mon bann zanmi i fer fas, i dir, tou lazournen ou pe lekol ou, ou pe lekol ou, mon krwar ou konnen ou menm. Be at that time, konmsi mon ti pe demann mon lekor, what's next? Ti en zour vandredi swar, mon pe get televizyon e mon vwar lavertisman pase lo SBC, e mon vwar ki ti vreman enteresan, me selman at that point exactly, mon pa ti ankor mazinen mon pe al apply deswit. But then, ler mon war pour dir bann diferan field ki pe ofer, ti annan tax and customs management, I was like, that's right up my alley. So, mon ti dir demen menm mon pe al apply. Nou konmans fer rezon aswar avan ou al dormi, eski mon fit pour mon fer sa? It's something ki pe advertise nationally. Is it like, mon pou gannyen? I know it's a long shot. Even ler mon ti pe demann permisyon landrwa travay, I was telling myself it's a long shot pour mon apply. But then, mon fer en pe refleksyon and mon osi demann en pe advice avek mon bann siperyer at that time. Nou'n diskite ki pour dir, OK, you can do it, just give it a go. And osi pour mon zanfan, mon ti pe mazinen en form of motivasyon pour avans devan, pour ed li progrese. So, I think it was good, mon dir, OK, mon ava apply, let's see how it goes. Akoz bokou dimoun i krwar, letan ou annan zanfan, lavi fini la menm. Yes. Parey toultan mon dir dan progranm, i pa zanmen tro tar pour nou konmans en keksoz. E si nou pe koz lo lannen la, ki lannen ki ou ti resevwar sa labours? It was in 2022. Savedir, ou pe par zanfan. Konmsi, rather than dir lavi terminen, i plis en motivasyon pour fer plis, pour E sanmenm sa bann dimoun ki nou vwar dan bann gro pozisyon pe progrese konmela, ou konnen. Dimoun i tant pour look down on us, me selman, at the end of the day, zis regard loportinite ki annan a ou dispozisyon. I annan en laliny ki Nisa in fer sorti dan son leksplikasyon, i dir i ti pe mazinen si i pou fit pour sa scholarship. Zisteman, dan tit sa scholarship, i annan sa bout high achievement ki mon anvi konmsi nou diskit en pti git lo la. Eski ou pa panse ki sa bout high achievement petet i pe set en standar en pe tro o, ki petet i annan aplikan pe mazinen pour dir, be mon napa sa grad, mon napa sa kalifikasyon pour mon apply pour sa scholarship? Ki nou pe vedir la dan sa sans high achievement? Bon, Anissa, sa labours i en labours konpetitiv. E Labank Santral i ofer zis de par lannen. E nou kapab koz lo la en pti pe plis akoz. Me selman ler nou pe dir high achievement, enn, nou anvi, byensir, rekonnet pour dir i annan etidyan out there, i annan zenn profesyonnel out there ki annan sa abilite, sa talan, e zot perform vreman byen. Alors, enn, i en fason pour rekonnet sa, e de, se ler nou fer li konpetitiv, nou ekspekte ki nou ganny pli meyer kandida pour kapab apply, e osi, lo nou kote, nou santi ki sa bann kandida ki apply, i bann kandida ki pli byen plase pour zot kapab fini zot course e retournen, vin kontribye dan lekonomi. E zisteman, linisyativ labours, progranm, ti ganny inisye an 2018. Ou konnen toultan, lentrodiksyon serten keksoz i vin avek swa i ti annan en mankman, ouswa pour nou amelyor serten keksoz. Petet ki bezwen ki Labank Santral in idantifye pandan sa bann letan ki'n fer ki sa labours in vin an plas? Bon, lo son kote, vin ek sa linisyativ, petet larepons pli senp, se ki ti annan en mankman, nou ti santi i annan en mankman. Me osi, i en keksoz ki Labank Santral in toultan fer pour son staff, ki i annan sa posibilite ki nou train bann travayer pour zot kapab grandi dan lorganizasyon. E alors, nou'n war pour dir sa en bon linisyativ e nou ti a kontan ki lezot osi benefisye. E alors, nou'n fer sir ki i osi annan en progranm ki tous bann dimoun ki pa dan Labank Santral. Me lo kote mankman, sa en keksoz prensipal ki nou santi ki dan sekter finansyer, i annan en mankman resours imen e bann dimoun kalifye pour kapab pran bann rol dan sekter finansyer, ki en sekter ki pe evolye, en sekter ki annan bokou posibilite. E nou santi ki sa ti en keksoz ki nou ti kapab fer pour anmenn en pe plis dimoun ver sa sekter pour nou kapab ganny plis resours. E petet Nisa, lo kote, kwa ki'n enspir ou pour lans dan sa sekter servis finansyel? Inisyalman, i pa ti en choice ki mon ti dir, ok, mon pe al dan sekter finansyel, selman akoz depi ki mon SRC, i osi mon premye louvraz depi ki mon'n sorti dan mon undergrad, from mon studies, mon'n al direk kot SRC, e mon'n vwar mon annan en pasyon, en lentere, as and when I was working with SRC. E si nou pou retras parkour Nisa, nou mazin Nisa konman en pti fiy, ti ankor lekol, kwa ki ou ti aspire pour vini dan lavi? Mon ti annan en joke kot mwan, en entrepreneur. Mon ti dir sa koumsa, ti pti, mon ti toultan anvi al dan business, as a businesswoman, mwan. Selman, you know, then reality hit, ou konpran what it takes to be a businesswoman. Selman, you never know, sometimes that I would be still helping in the financial sector. Selman, so far, I'm happy with where I am. I'm contributing en bon pe avek mon pei, mon lorganizasyon. So, all good. E letid post-segonder e ou premye degre, ki kalite ou'n fer? Mon'n al A level and then mon ti fer mon premye degre dan International Business Management avek University of Nottingham. Ok. E zisteman, teknisyen, nou regarde si nou kapab, nou pa pou kapab pas bann course ki on offer, me selman petet, Msye Tirant, ou ava koz lo la. Nou vwar pour dir bann domenn letid, bann kour ki pe ofer, i tre divers. Petet si ou kapab koz en pti pe lo bann kour ki pe ofer anba sa labours, e petet akoz sa bann size in ganny swazir prensipalman. Bon, i annan, parey mon'n dir oparavan, i annan de kare. I annan enn ki nou pe target bann etidyan ki pou fer en degre, premye degre. E lot i pour bann masters. Anba premye degre, pour le moman la, labours in elarzi, i annan nef domenn ki nou war i enportan pour bann manrmay kapab swazir. Apre, pour postgraduate osi, in kontinyelman monte, la in ariv 10 domenn. Lo sit web Labank Santral, i annan tou detay lo ki bann domenn. So, an term bann ki ase regilyer, ki nou santi pour dir toultan i bezwen la, bann parey finans, lekonomi, e i osi annan bann domenn parey compliance, etcetera. I annan domenn en pe pli nouvo, nou pe koz par egzanp cyber security, nou pe koz par egzanp artificial intelligence. Ti annan bann lannen, i annan bann progranm nou'n ofer, me selman baze lo keksoz mannyer in evolye, i annan keksoz ki nou'n tire pour nou kapab azout lezot keksoz, parey risk management, etcetera. So, ni sa li ti fer enn ki ti dan customs management, so sa osi nou ti war i annan en nesesite. E par kont, i annan enn ki konsern financial journalism, ki en pe lannen osi lo la, so nou osi pe gete pour target dan sa kare osi, pa zis bann dimoun ki travay dan biro, me selman osi bann ki lo teren pe pas lenformasyon. E si nou pou koz lo kriter pour sa de kategori labours, ou'n mansyonnen i annan pour premye degre, apre i annan lo nivo masters. An konparezon, mwan en dimoun ki mon napa nanryen pour fer dan sekter finansyel, mon annan en premye degre, ouswa en diploma dan en lot keksoz ki konpletman diferan, eski mon kalifye pour mon apply pour sa labours? Bon, an term kalifikasyon, an term kwa ki ou bezwen pour eligible pour sa labours, zis an gro, par egzanp, I mean, enn, ou bezwen en Seselwa, e la, nou met lanfaz lo la pour fer sir pour dir sa labours i enn ki pe ganny advertise pour Seselwa. I annan osi en minimum kalifikasyon ki bezwen annan. Pour en premye degre, nou ekspekte ou'n fer en kour dan en lenstitisyon isi Sesel ki, ouswa aletranze, me selman ou'n ganny ou A level. E la pour A level, nou pe get plis targete etidyan ki'n ganny at least 2 A ouswa en B, ouswa en keksoz ekivalan. Pour kote masters, sa etidyan enn in bezwen fini son letid, in fer son premye degre, in ganny en premye degre dan en field ki en pe relevan avek sa topic area. Par kont, i pa vedir pour dir i pa kapab sanz son letid kote i le ale, kanmenm in ganny en degre dan en lot area. Selman lanfaz se ki i ti pe travay dan sistenm finansyer e nou demann en minimum 3 an, kot ou'n annan en bon parkour, kot ou'n travay e ou'n perform byen, e la ou kapab ganny bon rezilta pour anmennen pour ou kapab prouve pour dir ou osi ou kapab pour kapab kontinyen sa labours. E Nisa, zis pour reklersisman, ou'n fer en masters anba sa labours. Ou santi pour dir ou leksperyans travay pandan sa letan avan ler ou'n al labours in ede osi pour fer ou laplikasyon stand out? Definitivman, akoz an preparasyon pour ou apply pour sa, i annan en serten refleksyon ki ou bezwen fer, akoz ler ou pe apply, i annan bann kestyon ki pe demann ou, ki ou'n kontribye so far, ki ou kapab anmennen, ki ou bann plan. So, ou konnen en pe already ki pe pase dan sekter finansyel e ou konnen si ou pare pour ou fer masters. So, definitivman. Epi osi, par egzanp, mwan, mon'n travay toulede avek tax, avek customs. So, mon konpran en pe ki mon vizyon mon annan pour customs e ki mannyer sa masters ti pou kapab ed mwan amelyor customs as well as sekter finansyel. Msye Tirant, nou vwar bann nouvo size parey lentelizans artifisyel, AI, cyber security, parey ou'n mansyonnen, en pti pe lo bann teknolozi finansyel, sustainable finance osi, i parmi bann nouvo kour ki pe ganny ofer anba sa labours. Petet akoz la i sa letan ideal pour met li pour sa lannen? I prensipalman en stratezi ki nou pran pour fer sir pour dir nou reget bann kour ki nou bezwen ofer, pour fer li pli relevan avek larealite dizour. So, i annan bann lenstans kot bann keksoz i vin en pe pli pertinan dan sistenm finansyel. Me selman par kont, nou osi get mankman. En pe parey ki mon ti pe mansyonnen pli avan, i annan mankman. So, dan sa bann domenn, nou santi pour dir nou pou bezwen bann dimoun kalifye, e nou pou war pour dir i annan mankman, e sa i en fason pour atrakte bann etidyan pour vin etidye. An ki konsern keksoz parey AI, cyber security, nou pe koz artificial intelligence, lentelizans artifisyel, e probableman tou dimoun i konn li konman AI. Cyber security, petet i pa tro en keksoz ki nou konnen, me selman la avek tou sa bann senaryo kot dimoun pe ganny scam, e i annan bann latak lo bann sistenm. So, i enportan pour nou annan bann dimoun kalifye ki kapab ede pour fer bann polisi, kapab ede pour deal avek sa bann sistenm, fer sir pour dir nou bann tranzaksyon, nou bann fason fer i o standar. Lo kote sustainable finance, sa i en domenn ki tous en pti pe plis lo lanvironnman, parey ou konnen Sesel, nou santi sa domenn, e prensipalman sanzman klima, i en area ki nou met bokou lanfaz konman en pei. E alors, nou santi pour dir dan domenn finansyel, sa pou antre osi. Annefe, in konmanse fini antre e i annan mankman bann profesyonnel ki konpran sa domenn, e nou santi pour dir sa i al byen avek nou pti pei Sesel ki konsern ek lanvironnman, avek sanzman klima, e osi bann travay ki bezwen ganny fer dan sistenm finansyel. E ou ki pe regard nou dan lakour ozordi bomaten, nou touzour dan topik konversasyon kot Labank Santral in vin avek labours Guy Morel High Achievement Award pour lannen 2026. Laplikasyon i ouver ziska prezan, so pour bann dimoun ki enterese pour pran en karyer ouswa en letid, en kour dan servis finansyel Sesel, la i zot loportinite, fer sir zot annan zot bolpenn, zot papye, akoz mon pe ranmas tou bann lenformasyon pour zot pour taler, letan topik konversasyon i fini, pourkwa pa al lo website Labank Santral pour zot fer zot laplikasyon. E zisteman, Msye Tirant, letan touzour nou pe koz lo kote laplikasyon, ki bann fason ki bann aplikan i kapab apply pour sa scholarship e prosedir laplikasyon li menm, konbyen letan i pran ziska ler i ariv lo sa peryod seleksyon? OK. Petet la, en pti pe, an zeneral, ki mannyer nou fonksyonnen lo sa prosedir. Nou annan bann lenformasyon ki nou donnen, savedir nou advertise atraver medya, dan zournal, e nou osi fer bann videos kot nou advertise ki mannyer zot pou fer. Savedir deza zot pe war bann lenformasyon. Lo bokou bann advertisman, i annan en QR code. Sa QR code ou kapab scan li e sa pou anmenn ou direkteman kot sit web Labank Santral, dan sa paz, kot ou kapab konmans anmas tou bann lenformasyon ki ou bezwen e osi selekte ki domenn ou ti a kontan etidye e ler ou klik lo sa link ki asosye ek sa domenn la, ou kapab konmans ou prosedir laplikasyon. Nou aksepte laplikasyon online selman e nou ekspekte tou aplikan i konplet zot bann laplikasyon by the deadline. E deadline i le, pour sa lannen, i le 30 Zanvye 2026, e sa i Vandredi prosen. Par kont, savedir napa bokou letan, e nou ekspekte ki tou aplikan i fer zot laplikasyon boner, i pou donn zot bann gidans lo kwa ki zot bezwen soumet, bann rezilta legzanmen, e zot bann let referans, etsetera. E lo la i pou donn zot tou detay. Savedir zot kapab soumet atraver sa portal. E nou lo nou kote, nou pou fer sir pour dir bann aplikan i ganny kontakte pour zot konnen, pour dir nou'n resevwar zot laplikasyon. Annefe osi, nou set en timeline, e sa timeline li i dan polisi ki nou'n drafte e ki nou revize tou le lannen pour fer sir i azour. Sa polisi osi online. Savedir zot kapab access, war byen kler ki bann prosedir, ki mannyer nou fer nou process e ki mannyer i ganny evalye. Nou targete ki by konmansman Mars, nou sipoze kapab fini avek tou prosedir pour enform bann aplikan lo rezilta, bann ki'n pas ouswa bann ki pa'n make it pour zot try again next time. Zisteman, pour ou dan lakour ki pe regard nou ozordi bomaten, deadline pour laplikasyon pour labours Guy Morel High Achievement Scholarship i le 30 Zanvye, Vandredi prosen. Alors, degaze la konmela menm, mont lo website Labank Santral, regarde ki mannyer zot kapab fer zot lekor kontan pour sa lannen avek sa enn labours. E ni sa, mon vin lo ou en pti kou, touzour letan nou pe koz lo prosedir laplikasyon, dan ou prop leksperyans pour ou, ki mannyer ou pou dekrir lefikasite laplikasyon pour apply pour sa scholarship li menm, e petet pour sansibiliz en pe bann aplikan la deor ki anvi konnen ki bann dokiman, ki bann keksoz zot bezwen fer letan zot pe apply pour sa scholarship. OK, laplikasyon li menm, it was very smooth. Parey Msye Tirant in dir, in fini donn nou tou lenformasyon ki ou pou bezwen anmennen, tou dokiman ki ou bezwen submit, e pour mwan keksoz ki ti vreman enteresan, i ti online. I didn't have to go back and forth, anmenn papye, pe konpran, tou keksoz i la devan ou, and like I said before, i donn ou en seri kestyon ki ou bezwen reponn, donn en pe lenformasyon ki mannyer ou pou kontribye, so i osi annan a form of reflection ki si ou pe mazinen si ou pou fit, that was the point ki ou konnen, OK, mon pou kapab fer li. E osi, nou annan bokou sipor avek CBS, par egzanp, si i annan kestyon ki ou pa pe konpran, ou kapab call zot, zot pare pour ede, pour eksplik ou pli byen, si ou bezwen plis lenformasyon. E mon pa konnen si ou pou permet mwan al osi lo bout to the point kot ler ou kalifye pour interview, shortlisted for interview, sa osi, ou konnen, you never get over an interview. I annan en pti anxiety ki la, en pti lafreyer, be selman once ou pou'n ariv dan building kot CBS, tou staff ki ou pou an kontak avek, i met ou lespri at ease. Avan ler ou al lo sa leksperyans, sa interview, les mon demann Msye Tirant, akoz nou bezwen pas atraver sa staz interview a sa pwen la, letan mon fini soumet mon laplikasyon? Bon, sa laplikasyon ki parey Nisa in eksplike, i enn ki en pti pe plis pour donn bann lenformasyon, ou annan en pe plis letan, ou donn bann lenformasyon ki ou bezwen reserse, i annan bann keksoz ki ou bezwen al rode, referans, etsetera. E la, i dekrir en pti pe ki ou lentansyon, etsetera, e ou course ki ou anvi al fer, ki ou motivasyon dan ou domenn. Par kont, zis soumisyon laplikasyon i pa ase pour nou assess bann aplikan. Akoz nou anvi konn bann aplikan pli byen, zot motivasyon e zot pasyon pour sa domenn. I osi ede pour nou test en pti pe zot abilite as well. I pa en gran tes ki nou dir konmsi ou bezwen al fer legzanmen, non. Definitivman, zot pa bezwen per, i pa en prosedir ki fer per. Nou ekspekte i annan en pti anxiety parey pe dir. Me selman nou pou kapab fer zot vin at ease pour zot kapab pas dan sa prosesis, reponn zot bann kestyon e konnen, an ka dir, sel zot lekor dan en sans, akoz i pa en interview ler ou al, ou dan louvraz, ou plas travay, ou bezwen sel ou lekor. So, i en pti pe parey, me selman, annefe, nou pe met sa lanfaz lo letid, pasyon, pour nou konpran en pe ki mannyer ou pe war ou lekor ou menm ou dan sa sekter finansyer, ki kalite keksoz ki ou pe mazin anmennen, etsetera. Savedir zot teste en pe konesans teknik sa aplikan li menm, ouswa zis pour get to know the person, lo son personalite, parey ou'n mansyonnen, determinasyon e tousala? I en pti pe plis lo personalite, en pti pe plis lo ki mannyer sa dimoun i ete, konport li, e ki mannyer son kominikasyon i ete, bann keksoz koumsa, e son area ki li study, ki mannyer i pasyonnen. Lo kote konpetans e kwa ki i konnen, sa i en keksoz ki ou pou ganny en pti gin, me i pa en focus for lo la, akoz par kont, kekfwa i annan etidyan ki li santi pour dir, OK, mon ti anvi antre dan en serten area, an se moman, ler mon pe fer sa laplikasyon, mon pa neseserman annan tou lenformasyon dan sa kare. So, li pe vin apply pour li ganny plis bagaz. So, lekspektasyon se ki i vin avek en pti pe keksoz, i konn sa size, i pou kapab antre dan sa bann course ki pou ale, me selman, obviously, ler i pe fer son course, ki pou aprann plis, i pou konn plis, e i pou ganny bann leksperyans. Enisa, aprezan, anmenn mwan sa zour li menm, letan ou'n antre dan batiman CBS, ki mannyer ti ete? Mon ti pe dir, ou ti'n vini avek ou anxiety, selman lakey ti vreman nice, tou dimoun ti met ou at ease, sa ki ti pou fer small talk ek ou, ofer ou en pe delo, apre ou antre dan lasal interview, ou war sis panel members. Sis, en? Ti annan apepre sis or set at that time. Ti fer ou per? Wi, obviously. Selman, you come prepared. Be apre ki nou'n konmans nou interview, it did not feel like an interrogation, kot zot ti pe demann mwan kestyon, mon ti pe reponn. It felt more like a conversation that flowed. And parey zot ti pe dir, zot in gete en pe lo kote technical, me selman zot ti pe rod plis ou as a person, being a high achiever scholarship in the first place, zot pe gete si ou en dimoun ki dedicated, ki pou kapab promet zot pour dir ou en dimoun ki committed, ki once zot in donn ou labours, ou pou do your best pour achieve as a high achiever. E petet lo kote, kwa, dan ou prop leksperyans pour ou, kwa ki fer ou krwar ki'n fer ou laplikasyon stand out, ki ou'n resevwar sa labours? Mon krwar mon, as I said, I came prepared. Mon ti'n fini met mon bann lenformasyon pare lo ki bann liniversite ki mon'n vwar, ki HACOS, ki mannyer i pou ed nou pei, ki mannyer i pou ed sekter finansyel, ki mannyer i pou ed mwan as a person. That was all there. And mon osi montre pour dir, I mentioned that mon ti annan en zanfan almost 1 year at that time. Despite that, mon pare, mon montre zot past experiences, kot mon demontre pour dir mon en dimoun ki pou delivre. So I think that made it stood out. OK. Me selman, ou santi pour dir petet akoz ou annan en zanfan, ti kapab minimize ou sans osi? Zot ti donn ou sa lenpresyon? Pa vreman. Mwan, mon krwar it was en paranoia on my own. Ki kekfwa that would konmsi lower the scores for me, but it didn't at all. So, lo sa kote, mon vreman, vreman grateful towards CBS ki, despite that, zot in met sa konfyans dan mwan. E mwan menm mwan, ler mon ti al sers mon sertifika, I stood at the podium, mon ti fer en speech dan prezans governor, dan prezans mon papa even, dan lasal, mon ti dir, "Thank you for believing in me, I will not disappoint." So, that for me was a motivation enough pour mon reste committed. E Msye Tirant, ou mazin bann letan kot Nisa osi ti en aplikan pour sa, en kandida pour sa labours, ki mannyer ou pou dekrir Nisa li menm avek tou son keksoz ki vin avek, konman en kandida a sa letan? Wi. Pour letan Nisa, mon pa ti ankor chairman komite. Mon chairman komite, zis sa enn dernyen ki'n fer. E lo komite, i annan lezot manm ki zot osi, zot ti lo komite at the time. Par kont, i annan en rotasyon. Me selman, lo kote Nisa petet, kwa ki mon kapab kontribye, se ki, apre ki li in fer son kour, in aplikan ki'n apply, in successful, in fer son kour, in successful. Annefe, in ganny distinction, in fer tre, tre byen, e aparaman in ganny bann award ek son dean. So, pour sa, i enn ki demontre pour dir sa konfyans ki komite at the time ti met dan li, ti apropriye. E ni sa i en aplikan ki osi in ede pour promouvwar sa scholarship. E i toultan fer li, e i enn osi ki'n pran en kour ki pa neseserman enn kekfwa ki nou ti pou'n war, me selman in pran customs management, in successful ladan. So, sa i montre pour dir nou war sa i kapab tous en bon pe, en bon pe zenn an deor. I annan sa laspe osi kot in mansyonnen an term ki mannyer nou get kour, sa i osi ankor parey, nou pa pe diskriminen ant nenport ki, so nou fer li otan ki posib ekitab, donn tou loportinite tou dimoun ki kalifye, ki meet bann kriter pour zot kapab ganny sans ganny sa labours. Letan nou koz de loportinite, de keksoz ki mon pou vin lo la, premyerman, nou vwar ki sa enn labours i swazir zis de kandida tou le lannen, enn lo kote premye degre e lot lo kote masters. Eski petet ou pa santi ki i annan en serten limitasyon la akoz zot pa pe selekte en gran nonm kandida parey bann lezot labours ki pe ganny ofer atraver pei? Bon, i annan en pti pe en laspe soutenabilite ki bezwen antre ladan. Labank Santral, i pa prensipalman en lenstitisyon ki fer devlopman bann zenn, i bezwen definitivman deal avek lezot manda e annan lezot priyorite. E nou'n santi ki sa labours li menm li, i bezwen enn ki reste a long term. So, pour le moman, nou pe prezimen nou pou kontinyen fer li tou le lannen. E alors nou anvi reste soutenab. E nou santi ki i apropriye pour met de, ki enn lo kote kour i reste soutenab, me selman lo kote swivi bann kandida, akoz nou bezwen fer sa prosedir swivi ler bann kandida in fini ganny sa labours, e nou swiv zot parkour e nou fer sir pour dir nou kapab ed zot dan tou laspe. Si i en pti pe tro gro group, i kapab met en pe presyon, ouswa i kapab pa soutenab pour long term, akoz ler ou pou gete, nou fer li tou le lannen. So, i annan pour masters, kekfwa tou le lannen enn pe fini, me pour undergrad, zot fer 3 an at minimum. So, zot pou annan ki pe overlap. So, at any one point in time, i kapab annan plis ki enn ou de etidyan ki nou bezwen swivi. E lo kote loportinite osi, labours i enn ki fully funded. Letan nou koz lo fully funded, si ou kapab eksplik nou lodyans ozordi bomaten, ki vedir fully funded e petet ki bann keksoz ki ganny kouver anba sa scholarship. Bon, ler nou dir fully funded, sa bout laplikasyon, sa nou pa antre ladan, sa etidyan i fer son bout pour fer sir ki i kapab apply. Me once in ganny selekte, in ganny awarded e in aksepte sa award, Labank Santral i kouver bann kou. So, bann kou liniversiter ki bezwen ganny fer, e par kont, zot kapab fer sa kou a distans ouswa overseas, e nou kouver sa kou liniversiter, nou kouver osi sa kou travel pour zot ale liniversite e tournen, nou kouver zot stipend, nou osi kouver bann keksoz parey lasirans, e pli spesifikman pour bann etidyan, zot annan bann coursework ki zot bezwen fer, i annan bann parey dissertation, nou kouver sa osi. So, lo sit web, dan anba policy, i annan tou bann eleman an term kwa ki nou kouver, e osi annan bann endikasyon lo konbyen ki bann etidyan i gannyen ler zot pe study, dirasyon zot kour. So, nou fer sir pour dir nou take care of zot, pour zot kapab al dan sa liniversite ki zot in swazir, e sa i en keksoz ki nou met li anba sa umbrella, fully funded. E ni sa, lo kote sipor anba sa scholarship, eski ou pou dir CBS in donn ou ase sipor an term finansyel, an term ou letid li menm, tou sipor an zeneral? Definitivman, finansyerman covered, akoz even before that, mon ti bezwen fer IELTS, so that also was paid for. And konmsi even just a call to CBS was enough, konmsi pour dir, ok, konmsi la ankor mon pe anba presyon la. Mon fer en pti konversasyon avek Miss Christy Michel at that time, ki mon ti pe liaise avek. And generally, zot toultan la, even zot menm zot call mon premye pour fer sir tou keksoz flow, ler i annan bann monthly or quarterly tuition fees, sa osi ti ganny taken care of fasilman. No issues at all, yes. OK. E ou konnen, kot i konsern larzan, Msye Tirant, toultan i annan en serten kondisyon ki atase avek, parey bann lezot kalite labours ki annan atraver pei, si ou'n pey mon kour, mon bezwen retournen, swa mon vin travay pour sa lorganizasyon, mon vin travay pour Larepiblik Sesel. Eski sa i leka avek sa enn labours? Eski sa resipyan, letan i tournen, i bezwen ganny bond avek Labank Santral, avek Larepiblik, ouswa fodre i dan sa servis finansyel? Anissa, sa ki ou'n dir, egzakteman sa. I en labours parey nenport ki labours, e nou fer sir ki nou bezwen benefisye atraver sa lenvestisman ki nou'n fer dan sa etidyan. Sa ve dir i annan en bond, e nou polisi i dekrir byen dan bond ki bann keksoz ki esansyel. Sa bond i en pe baze lo konbyen i koute. Sa ve dir ou kapab ganny bonded anver 1 an a 7 an apepre. Kote mon bond la, ek Labank Santral? Bon, sa bout bonding, OK, i en keksoz kekfwa ki ou pe mazinen, eski i Labank Santral ki pe bond ou? Non. Nou pa pe fer li dan en fason ki sa etidyan i tournen travay Labank Santral. Nou fer li en fason ki sa etidyan i tournen travay pour Sesel. Sa ve dir, basically, sa bond, nou pe bond avek Sesel, pa Labank Santral direkteman, pa ni avek okenn lezot lenstitisyon finansyel, sekter finansyel. E sekter finansyel i en pe vas la, i pe agrandi, i annan diferan domenn, so lekspektasyon se ki pou annan ase area ki ou kapab antre isi Sesel, ganny lanplwa e kapab deservi ou bond ki ou mete. Akoz ou bond i en keksoz ki ase serye. Si i arive ki serten keksoz i arive, ou pa anvi kontinyen ou bond, ou pou kas ou bond, e la i vin avek lenplikasyon finansyel. So, nou santi ki, kit li en pe gran zeneral, ou pe vin kontribye pour Sesel, i sa nou lobzektif, e nou ekspekte ki sa pa pou en problenm pour okenn etidyan. E si nou pou depouy en pti pe sitiasyon Nisa, petet osi ou kapab azoute, Nisa, son sitiasyon in deza fer en premye degre ki gouvernman Sesel ki'n fund son degre, e apre in apply enn pour li fer avek sa enn Labank Santral, ki mannyer sitiasyon bond i marse la? Eski Nisa i ganny bond de fwa, son bond i ganny extend, en pti pe lo la? Bon, petet Nisa a donn en pe plis spesifik lo son negosyasyon ki'n fer. OK. Selman lekspektasyon se ki dan ka postgraduate, nou ankouraze, nou fer sir konmsi ki nou pe advertise li avek etidyan ki'n deza dan lanplwa. E sa i ede, akoz la ou'n deza konmans deservi ou previous bond. So, i annan gran posibilite ou'n fini deservi ou previous bond e ou kapab apply. So, par kont, me selman si i annan okenn keksoz spesifik pour sa etidyan ki come up, nou pare pour gete. E mon pa konnen si Nisa, kekfwa dan son ka, ti annan okenn sitiasyon ki'n bezwen organize. With mon undergrad, mon ti ganny avek en HRD ki ti apepre 56 an. So it was almost completed at that time, and with the CBS, i depan lo ou cost ki zot in spend for invest dan ou. In tonm apepre 4 an. So, in a way, mon fini sa bond with the NHRD, whilst mon annan sa lot bond CBS, which actually, la ler zot pe koz bond, ki mon mazinen mon bonded. Akoz konmsi, ler ou annan ou lentere dan sa ki ou pe fer, ou pa pe mazin apre, mon anvi al travay lot landrwa, mon anvi kit pei, konmsi ou kontan sa ki ou pe fer, ou pa ni mazinen pour dir la 3 an in pase, mon bond pe al fini next year. So, i pa really en krentif. E Nisa, pour ganny selekte pour en tel labours, i touzour en lavans, me egalman osi, ou bezwen met sa ki ou'n aprann, ou laprantisaz, ou bann skills ek tou leksperyans dan louvraz, e sa i vin de diferan keksoz, kot lekol ek travay i pa parey. Eski ou santi ki sa kour ki ou'n fer, labours ki'n ganny ofer, in prepar ou konpletman pour fer fas avek tou defi e osi bann loportinite ki annan dan sekter finansyel? Definitivman. Akoz mon krwar mon koz pour en bon pe zenn deor ler mon koz lo imposter syndrome. Ou sorti fer ou undergrad degree, ou konmans travay, ou santi konmsi ou krwar i mank ou konfidans, oubyen ou pa sipoze la, ou krwar mon pa konnen ki mon pe fer. Konmsi prezan ki ou ankor pe aprann akoz undergrad degree sort of donn en bagaz pour konmans travay, selman ou pa neseserman really into the field of work. Be ler mon'n fer mon masters, i annan serten konfidans ki'n vin avek, ki ou nepli santi ou lost dan konversasyon, ou santi ou annan sa bagaz pour ed ou lorganizasyon, e i osi annan serten konfidans ki lezot dimoun i met met lo ou, ki par egzanp, mwan, in the past 2 years, mon ganny mete lo Customs Technical Committee, mon chairperson pour Transformation Committee, ki ou war ou pe ede avanse. And with regards to customs li menm, kan nou dir customs administration, the course was very vast. Mon fer international air law, mon fer maritime enforcement, human trafficking, reform and modernization. So, ou war ou pe kontribye dan en gran, en vast amount of things. And pozisyon ki mon ete SRC as corporate planning officer, i en pozisyon stratezik kot nou ede pour nou fer strategic plan, nou enplimant bann stratezi. So, mon war mwan dan pli bon pozisyon pour mwan pran bann keksoz dan, for example, revised Kyoto Convention, ki montre ou bann standar ki ou bezwen enplimante as a customs administration, mon war li pli fasil pour mwan met li dan stratezi, whilst also leading the modernization of customs, ki an zeneral SRC i also enn bann pilye sekter finansyel, so ou war ou indirectly or directly pe ede pour kontribye towards financial sector. Msye Tirant, i sa pe fer en pe fraka apre sa labours, in fer bokou leksperyans, in anmase dan tou sa la. Petet ou menm ou lo kote, pour nou wrap up nou interview, ki rol ouswa lenpak ki Labank Santral i anvizaze vwar dan bann kandida letan zot retournen apre zot letid? Nisa in fer en, ou kapab dir, en advert vreman byen. So, ou kapab repet sa advert. Bon, lo kote bann kandida, i en keksoz ki i devret en kontinyasyon zot parkour. OK, bann etidyan ki prezan pe al fer zot premye degre, zot pa ankor antre dan lemonn travay, most likely, zot pou antre ler zot fini. Lekspektasyon i la, me selman nou konpran pour dir zot ankor dan faz devlopman. Zot bezwen al aprann. Savedir, premye baz, se zot ale, zot kapab fer sa degre ki zot in anvi fer, e zot ganny sa lekspertiz pour tournen, pour vin kontribye dan lekonomi, dan nenport ki area dan sekter finansyel. E la, zot pou, byensir, pe ganny anmennen avek bann lezot dimoun ki deza dan sekter, e zot kapab aprofondi zot ladan, epi deside si zot anvi spesyalize dan en serten domenn, en pti pe parey Nisa in al dan serten domenn, ouswa zot le zis pas en pe partou dan tou domenn. Akoz sa bagaz zot pou gannyen, i pou vreman enportan. Pour bann etidyan ki pe fer nivo postgraduate, by the time ki zot pe vin apply, lekspektasyon se ki zot in annan en nide kwa ki zot anvi fer, kwa ki zot pa anvi fer, ki domenn zot anvi ale, akoz zot sorti dan en background kot zot ti pe, zot in etidye degre, e osi zot in pas dan letan travay, zot in ganny leksperyans travay, e zot in war kwa ki annan bezwen. Alors, ler zot tournen, lekspektasyon se ki zot kontinyen pour zot kapab pouse pour sekter finansyel bouz devan. I annan bokou standar out there, sekter finansyel i ase konpleks, e nou ekspekte ki tou dimoun i vin ansanm, donn sa koudmen pour nou kapab fer li bouze. E par kont, nou pe koz diversifikasyon. E sa i en fason osi pour nou fer sir, pour dir nou build labaz, pour kapab demen annan en keksoz en pe pli for pour kapab fer sa diversifikasyon marse. E Nisa, pour nou termin nou konversasyon la bomaten, en mo lankourazman pour bann aplikan dan lakour, pour bann dimoun dan lakour ki pe mazinen si zot pou vreman apply pour sa labours? Take it from me. Mon krwar mon koz lo kantite anxiety oubyen lafreyer ki ti annan, be selman ler zot pe mazin apply pour the course itself, pa bezwen underestimate zot lekor, don't doubt yourself, just do it. Apply, met ou lekor pare. If you're shortlisted for the interviews, come prepared, fer sir ou'n retourn lenformasyon, fer en pe refleksyon, asire ki ou anvi fer, whether this is the field ki ou anvi fer, akoz ou pa kapab konmans ou masters oubyen undergrad halfway, ou santi ou fatige oubyen ou pa kontan. So, make sure this is what you really want. And if you're successful, just stay committed and dedicated. Fer sir ou become a high achiever. E mersi bokou zot toulede pour fer letan pour nou abord sa size. Ozordi bomaten, in enn ki vreman resourceful, bokou lenformasyon in ganny pase avek nou lodyans la bomaten. Alors, Nisa, all the best dan sa ki ou pe fer, dan sa ki ou pou fer, kontinyen fer. Montre zot pour dir nou bann madanm, menm si nou fer nou zanfan, nou still reste for, menm si nou ankor zenn, nou annan bokou pour nou achieve. E lo kote Msye Tirant, bon, ou osi bonn sans dan ou karyer konman dezyenm depite gouverner Labank Santral, e osi lo scholarship, mon konnen la i annan en latas apre ki laplikasyon i fermen le 30, i annan bokou latas pour zot al fer la ziska ler zot ganny sa de kandida ki pou ganny selekte. Alors, all the best e mersi bokou pour fer letan la bomaten. Mersi. E Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi bomaten, kot nou ti pe abord labours Guy Morel High Achievement Scholarship, en labours ki pe ganny fully funded par Labank Santral. Alors pour ou dan lakour, sa aplikan ki anvi fer en kontribisyon, en diferans dan servis finansyel isi Sesel, la i ou loportinite, ou annan ziska Vandredi prosen, le 30 Zanvye, pour ou fer ou laplikasyon. E zisteman, mon anvi fer en lanons ozordi bomaten, Lendi, dan topik konversasyon, nou pou zwenn avek Anbasader David Pierre, ki osi Minis pour Ledikasyon, kot nou pou pe abord bann size lo kote nouvo kod kondwit pour lekol, mankman ansenyan dan lekol osi. E zisteman, sa i osi enkli bann lenstitisyon pos segonder osi. E a sa pwen, i bon note ki Minis in dir ki bann etidyan i kapab anmenn zot telefonn lekol, me selman i defann pour zot servi li lo lakour lekol. Alors, bann size tou dernyerman ki pe ganny dominen osi lo rezo sosyal, lo kote sa bann lakoup seve la ki annan bokou kriz la deor, me egalman, i annan dimoun ki panse ki lontan ti'n ler pour met en pti pe lord lo kote sa size. Alors, tou sa la pou pe ganny aborde dan topik konversasyon Lendi avek Minis pour Ledikasyon. Alors, zwenn mwan Lendi pour en lot topik konversasyon.